Kanan Veng, Kanan Veng khoto hi a. Exercise la nuamte ding a, Upa H Ginkhozam Road, Kanan Veng, New Lamka Zogam. Hiai a kha right lam pang a pai dia hi. Left lam a na pai uleh Saikot na tung dual, right lam a na pai uleh Industrial Estate exercise kilakna mun tung ding hi uh. Bang kha ta sepai kilak ding? October. Date 14 ta le. Date 10 a army recruitment day ziak leh lockdown sawt luat mahmah ziakin tangval leh nungak nouten a lomlom in exercise lakna pi bawl mahmah uh. Location Kanan Veng, Industrial Estate. Tui tam mahmah. Kanan Veng Industrial Estate. Kanan Veng khotuam. Exercise lakna dia hoih, zing ling tak a mi a dem ham ka tu lai tak a. Sepai tai kizilna tam mahmah. Football pek toh. Nga ve na. Me pa chom lo tai tai hai mai. Tai vo, tai vo. Video. Corona leh om vet lou hi gam lam ah. Corona omlouhna gam. Mit a muh lou. Mil a zak lou. Hilou sawm lou ka bilbing. Public darling bang lam bawl e ta. Public darling. Public darling. Hey, sorry. Hip hop kizil. Lunglut na tuam chiat. Hip hop kizil toh. Cycle tai nuam pawl toh bang toh. Khatvei thak. A kuan pan toh pai ta toh. Ai, kipel zungzung lun petmah. Tui hong zuak leu te, tui zuak pet na om uleh, lok a lok di hi.